amin panag-uugali. Agkay kay satay kumaamang isungso, nalinteg na Diyosan nga aramid tinubo. Sumurot iti dalan ni Kristo nga ari, iwaksi iti dakes nga aramid ken bisyo. Naglasad pa ni Jesucristo, ni Kristo amanupot basbasol tayo. Sumurot ken Kristo, Kristo nga ari, ari ti langit ken dagat. Langit ken dagat, tiglikan ti sileng makapurar agame. Agbyag analinteg baet kinapanglaw, tatidalan agturong pagaryan ti Ama. Napnot tuog ayat nga awan inggana. Langit ken dagat, sumurot ken Kristo, Kristo nga ari, ari ti langit ken dagat.